United Student Union of Karbi Anglong Mathe Chi Hekpen Usuka Song Bukole Regional Committee Atumpen Pini Langsomepi Development Block Asahem Athengno Long PMAYG Ahem Soki Kim Pige Patang Te Top Pega Jok Alang Litumpen Kache Song Pon Padu তেওলোকৰ অভিযোগ আছে বিভিন্ন ক্ষেত্ৰত তেওলোকে গ্ৰাছ লেভেলত বিভিন্ন স্কিম তেওলোকে আত্মহাত কৰা আমি অভিযোগ বাৰবাৰ তেওলোকৰ অথৰিটিক আমি দি আছো কিন্তু তাৰ পিছতো তেওলোকে কোনো অথৰিটি এতিয়ালৈকে ইয়াৰ কোনো ব্যৱস্থা লোৱা নাই সেই কাৰণে আমি কব বিচাৰো তেওলোকে ব্যৰ্থতা তেওলোকৰ নিজৰ এটা পকেটৰ গৰমৰ কাৰণে সাধাৰণ দৰিদ্ৰ মানুহক তেওলোকে ঠগি আহিছে তেওলোকক গ্ৰাছৰি কৰি আহিছে এটোৰ পৰা দূৰত থাকিব লাগে আৰু আমি কব বিচাৰো অটোমাস কাউন্সিল বিভাগীয় কৰ্তৃপক্ষসকলকো অটোমাস কাউন্সিলক আমি এইটোৰ কাৰণে ক'ব বিচাৰোঁ আমি বাৰবাৰ তেওঁলোকক আমি অটোমাস কাউন্সিলত চি এম মাননীয় তুলিৰাম ৰঙাকক আমি বাৰবাৰ তেওঁলোক অভিযোগ দিছিলোঁ ডিপাৰ্টমেণ্টলি ই এম মাধুৰ্য ঢেকিয়াল ফুকনক আমি বাৰবাৰ অভিযোগ দিয়াৰ পিছতো তেওঁলোকে কোনো এতিয়ালৈকে একচন লোৱা নাই আমি দেখিবলৈ পোৱা নাই আৰু এইটোখিনি ক্ষেত্ৰতে আজি যোৱা বছৰ 2020 চনত অটোমাস কাউন্সিল মাননীয় তুলিৰাম ৰঙাই তেওঁ প্ৰেছ মিট দি কৈছিলে যে যোনসকল বি ডি অ' গাঁওচবিকাই যোনসকলে কেলেংকাৰ কৰিব তেওঁলোকক জেলত পঠাম বুলি কৈছিলে তেওঁলোকৰ এইবিলাক প্ৰতিশ্ৰুতি ক'ত গ'ল এতিয়ালৈকে কেইজন কাৰ্বি আংলঙত তেওঁলোকে এৰেষ্ট কৰিলে এইবিলাক এই শাসকীয় বিজেপি চৰকাৰে তেওঁলোকে খালি এই ফুটুকা ফেলোঁতে তেওঁলোকে প্ৰতিশ্ৰুতিবিলাক দি থাকে সেইকাৰণে আমি ক'ব বিচাৰোঁ সংবাদ মাধ্যম তেওঁলোকে এইবিলাক লোকৰ পৰা দূৰত থাকিব লাগে তেওঁলোকে ইয়াত কোনো নাচপি ব্লকৰ কোনো নিৰ্দিষ্ট বুলিবলৈ নাই তেওঁলোকৰ যিমান ফাণ্ড আহে আমি যিমান দেখিছোঁ তেওঁলোকৰ গ্ৰাছ লেভেলত ঘৰবিলাক যোনবিলাক বনাইছে বাঁহৰে ঘৰ বনাই দিছে আৰু তেওঁলোকৰ যোনটো 92 দিনৰ যোনটো হাজিৰা এটা তেওঁলোকৰ এই আপোনাৰ আধাৰ জব কাৰ্ড নামৰ যোনটো পইচা দিব লাগে সেইটোও তেওঁলোকক বেনিফিচিয়াৰীসকলক দিয়া নাই বিভিন্ন ধৰণৰ ইয়াত কোনো মানে এটা স্কিম বুলি নিৰ্দিষ্ট বুলি আমি ক'ব নোৱাৰোঁ প্ৰায় সকলো অহা স্কিম যোনটো আমি আই টি আৰ থ্ৰুদি আমি যোনবিলাক লৈছিলোঁ ফিল্ড ভিজিট কৰিছোঁ বিভিন্ন ক্ষেত্ৰত আমি কোনো ইয়াৰ ভেকু ভাওনা দেখিছোঁ যেনেধৰণৰ প্ৰজেক্টটো হ'ব লাগে তেনেকুৱা ধৰণৰ দেখা নাই আৰু বাৰম্বাৰ সেইকাৰণে আমি অভিযোগ দি আছোঁ তেওঁলোকক কিন্তু তেওঁলোকে এইখিনিৰ পৰা দূৰত্ব আমি লক্ষ্য কৰিব পাৰিছোঁ ইয়াত সম্পূৰ্ণ আমি ক'ব বিচাৰোঁ তেওঁলোকে ইয়াত এটা কমিছন ৰাজনীতি ইপিনে বিজেপি চৰকাৰে কৈ থাকে জিৰ' টলাৰেঞ্চ ইপিনে কিন্তু বিজেপি চৰকাৰে তেওঁলোকে দুৰ্নীতি কৰা মানুহলৈকে ৰক্ষণাবেক্ষণ দিয়া আমি লক্ষ্য কৰিব পাৰিছোঁ সেইকাৰণে আমি ক'ব বিচাৰোঁ অটোনমাছ কাউন্সিল কৰ্তৃপক্ষসকলে ইমিডিয়েটলি একচন ল'ব লাগে কাৰ্বি আংলঙৰ 11টা ব্লকৰ এগেষ্টে যদি অতথা নকৰে তেতিয়াহ'লে অনাগত দিনত আমি জংগী আন্দোলন গঢ়িম আৰু তাৰ বাবে সম্পূৰ্ণ অটোনমাছ কাউন্সিল বিজেপি চৰকাৰ দিছপুৰ বিজেপি চৰকাৰে ইয়াত সম্পূৰ্ণ জগৰীয়া হ'ব আৰু তেওঁলোকক আমি ক'ব বিচাৰোঁ তেওঁলোকে এই মিছা তেওঁলোকে যিবিলাক প্ৰতিশ্ৰুতি থাকে এইবিলাক বন্ধ কৰিব লাগে আজি এই অঞ্চল এই ঠাইৰ পৰা আমি তেওঁলোকক কাৰ্বি আংলং লাপেন ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং আৰু চেণ্ট্ৰেলি স্পনচাৰ স্কিম আমুখা চাইকে ক্লেইম কেইটা আমো কিবা আমি ঠিক ঠিক আৰু অনুদি ঠিক পিক লাবং চলামকে লাম কিমি কেৰি ল'লা পেম কিন্তু আমটাঙা পৰ সূতা পিনান কাডুগুবে চলাং দু অৰা তাত ঠেকলং প্ৰং ল লাচি জেচেমেট পেট বাংকে জেচেমেট পেট বাংকে লাহে ল যে লাবাংস ৰং ৰু বাৰলো কেতু কিদু কেলাক ৰংৰাত ফান হেমচো ইহুম কি কিম পিঠাগি পান পুৰা চেণ্ট্ৰেল গভমেণ্ট হিন পেন প্ৰধানমন্ত্ৰী আৱাস যোজনা গ্ৰামীণ মাতে পি এম এ ৱাই জি লাবাংস স্কিম দেংপল লি কাৰ্বি আংলং লাপেন ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং ল 11 ডেভেলপমেণ্ট ব্লক দো মাতে লংক্ৰি চি ডেভেলপমেণ্ট ব্লক দো লাবাংসো ডেভেলপমেণ্ট ব্লক দো আনা লংচামি
labangso PMAYG ahemso kikim kerang aron ri thepik si labangso la solong bangke blog a video pencenglok JE gram sivok gram sivika pencenglok ajhak non kachari bang labangso BJP sarkar lom BJP a songya dunta thedung cherap du dundo pusinil dinu bangke kamatha do madaki jong pokangtu la si labangso tha karbenglo autonomous council CM pencenglok department EM hantame batai batai memorandum ade pinpura lo pajit ponlo sita pinyar nianta alang tuhin pen labangso apotha ketar lipta bilang ketar lipta ave kitar libji kali labang to adai ke do vek labang so block asai ki tuman selang tuman ke ki rai kom mate protection si pirong se ni tum thek ponlong ta si ni tu hemang ki pukang tuma bang ke je karbenglo autonomous council man ke do cm tuliram rohang alang ligi puje pmayg ahem so ki kim ke rang aron re mate ki tang telong adai ke do vek block a video je gam sivok nom han enabling nang si hemkang samar lo thap eji bu selang ligi pudo ta si ni tu hemang karju kang tuma bangala helo je bangko ana je bangkwana video bangkwana gram sibok phansi alangli tu mate council hin pen piniyanian nebing nangsi hemang kang samar loki thama hala bangsong thekta rada athengnu paklang policy ki meji pusi nil tu hin pen pini bangso adharna kang ni along pen alang tum phan karju kang tum la pen pachini tu jongsi immediately la action bang claim clip lote pons se che songi phan nali tum che sitting do ma la sini tu bangke batai batai ta mel bangso putha bangke pradhanmantri awas jojona gramin made PMAYG ahemso kikim kerang aron rek la pen ketang ti thepi ka putha mane kidam ta pohor ta chisong bom lo democratic rona teng pen lasi labangso mo pen apulo je labangso ahemso kikim kerang along jitu adai ke dobe blog video je gram sivok atum hanong si prabjin pen karbon autonomous council atu hin pen ketar li padosi nebing nang ni plotang teni tu hin pen democratic ron pen anu sing tang rap men chisong pun pu ni tu hin pen नंगले तुम ब्लॉग पे सा थैंक नो पीएमएवाईजी स्कैम ओ पुसी नंगले तुम ना पबी पना बांसो पथा नंगले पिलो कुबो ओला पुसो पुथा बंके निली बंके दा अकाउंटेंट चार्ज होते मा जो अकाउंटेंट ते मा बस डिटेल सलाम बंके निली ये देख रे आपको ओला सो डिटेल कसनी गेला तुम फिल वेरिफिकेशन हो छिनी कंसर्न जे ई तुम छिनी जे पेन के लास्ट कंसर्न जे ई ला पेन वीडियो बाय दो तुम छिनी से एलिगेशन के वाना बंगे नील तुम बंगे हम के तक के दंगिल तो रिकॉर्ड छ थे लोग है समय ला सपोर्ट बंगे बाइडो बना था लो लखे क्लेम बम लो मन के तंगते हार्मोन तो मैं दे पतांग को एजी पो फन सेलांग तुम बंग बो इबम लो ना तसे ल तुम दंग एपी लो पु के तंगते हम दो ल तुम दंग एपी ले लो पु से नंग तुम कटिंग वाइज सो दलो मा नंग तुम बंग ला बंग सो पतांग जी फन ला सोलम के हला जे ई पेन बाइडो बंग चिंकी बम लो মানে পেনাগান দা নিকাত দা না হেম কি কি হরমু মুখার তান তানতে কি জানাং নি তুমি পেন নন নিল তুম ভান না থানো না আসো পুঠা বেশি পজি নি ওলা সব পুঠা বা কে দিলি কি ফিজিক্যাল ইনস্পেকশন কে দিলি তুমি কে দাম না নে মা দিদি আকো দুলং লে হে নিলি তুম ভান বা কে হাল আপু না তুমি ফিল ভেরিফিকেশন কপি বা কে পি ফান জং সি ভিডিও কনসার্ন জং সি নাং পুলো পুলো দিলি তুমি ফান বা রিলিজ দব নে তুমি সি ফান কা রিলিজ আরট কে দো হে ভালো থাকবে জিওটেক পোহার পুরো জিওটেক লগে সে নিয়ে তুমি অনলাইন পিকচার না লাগলো যে এটুম বাঙ্কে পেমেন্ট বাঙ্কে খান খেলক লগে লগে পি ফিরব এনেকে না লাগে তুমি এসে দেখ আন সি কে তাঙ্কে রেকর্ড কে কে লাও না তুমি ফার্স্ট নিয়ে তুম চুহলা এফআইআর লাম তরে তুম চে ধান মারি দি বাইতে তুম ধান হ্যাঁ এফআইআর লাম ধান লাসো প্রিপারেশন অপর বাঙ্কে হেমকে তাঙ্কে হলা সুহুত বাঙ্কে 126 দো হ্যাঁ সমিত নন লাসুয়াং বং পেন আন পাতাং লো লাসো নন লাসন সে প্রোগ্রেস কে দাম দাম লো পসিপু KSS Salavar Branch Committee Tumpense Patir Piponsi Education Community Camp Awareness Amai Kyong Nipon Jasamet Labangso Amai Kedeng Pon Lake Toklang Amu Atokano Sida Matching Thurnang Jipu Akimang Pen KSS Salavar Branch Committee Tumpen Lang Tengalong Kipipon Labangso Amai Along Aluhisar Puaman Pen KSS Tirpi Amai Amai Phu Samson Teron Chitong Dunsi Mai Ingsam Jin Pen Mai Chun Pon Labangso Amai Along Mohet Tenjong Pinangan Kyong Dung Speaker Dunsame Lam Ninji Pon Lo মেসেন মেসেন আলাম টক লাং লাপেন খে গেছি রক্ত কোসন থেকে তো নাই মালা সাংস পুথা আলাং নি তুমি সামে যাই পড়লো তবে নীলি সামে লাঙ্গুমব মুন্ঠি দুনব পেন নীলি লাম যাই যে আপনার আপনার মেন মেন নিনিং মাংলে নীলি হা হো আং দেন চারলি বমাহুত ইসি আল্লো অলং কেলং আলাদা মেসো লাপেন চান্দ্রং লাবাংসো আখিরে ইয়াদা পিদো মেসো লাপেন চান রং হালা তোমার তোমো নীলি নিং বাংলে পিয়ে বলা নিং বাংলে রলাম থেকে লাহিল পিনি লাবার সোমা এলো এডুকেশন কোথা লাম পিনে মেসেন মেসেন আর বিডি সরে লাসো কে যায় আহুদে বাং তুলো জানতে
lam kargyo tum kom chet ti ha daran da met ti seta kelur ke kan no pote akonang ka tu ing la hello pirthe a tha ka long ke to kam ke claim nai la pen ka chet ton nai la so a pi ke kire nge da pi ke meso hello meso hello ka chet ton nai a pi lo la pen pirthe a long ke dong bong kai ke ta la pu chingrum petter ke do thek the angbong ke achar jara pita do mane seta la songbong pen isia bang ke chan rong tum talo nai tum miso tum phan lang tha lang le the no ju du nai ni ni lam mi opener du ni bolam gali matu amuni na nai tum phan nang e than ja ning ke hang do kulote nai tum la somuni phan bang nai tum lama ju dun si ake nang sot ma pusing li gamat lasi ile tumu ke nili pulo ke chandrong apiti anu nang ne ile tum gala meso apiti bang nai chandrong asam sik nemrong pulo te tum le le dak do na tu lasi nili non tang te lang sina ile tu pir thelo matu da chini lang ku pi hormu lang afan ke english pen water pusi pulo Ohomia tungke pani kusik. Lang itu menganda cini pami mela. Lang kopi hormu ma itu cini ne. Tak itu anda tungta cini ne lah. Nili kui bangke. Lang ke lapuan si aso hormu ke nang sot lo. Lang awe tulu te kereng ya api rengre. Lang junje penali rengne. Apa si lang ke kenang sot te pik buka itu cini nai. Sita nang itu langkah lang apa ngar pun cini mah awi lang apa ngar pun teh long le itu lang apa body teh long le lang atas cini ne lang ake dok mah ake thor nang tum cini mah cini ne lang alir cini ne lang akalar pun nang tum cini mah cini ne ladak itu kacini ni son thong de kacini ni son thong pang teh gune pi dohor mu pi pi lah lang ke itu aboti awe mate abang awe lang apa awe sita lang awe te reng re lasi lang ke kenang so la puson thosi kar bilo jang ya song tum mathalo kar bilo jang ya song tum mathalo Hei jong si reng nang ji, hei jong si paprang nang ji pulutang teh, tok lang ahin paprang pik nang ji. Tok lang le li tum tolo pulut teh, labang suak hei ke peprang pik pun. Lasi, pini tok lang ke lang son lu. Education tak abang apun tek long le. Nang itu education tak boti tek long ma, tek long le. Education nak kalah tek long ma, tek long le. Education na test tek long ma tek long le. Lasi education ke la son hormu la ke. Education ke akalar ave, education na bodi ave, education na test ave. Sita hala lang le junje te rengre son si education ta ave pulo tang te la kang tingku kasi ningelong ciklo wite ta teng. Nang itu akang ting ajuhut dam tha ciklo ave ku tang te la swa apir te ke ting ku lo nang li pa long nang si education ave de ku lo te nang li ga la ciklo ka we apir te lo aso si ning lo la si pini tum da pa pi lo cha ge son tum da ki wang lo ni li ning arong pi la helo ni li ki wang ching lo la swa hawar long ge la pen ni li da pen pudari kar bilo chang ya song a president samson teron ke election ka campaign phan ke wang gali to tu lada ke wang ge nili tu kapre kapre ka mai nali tum lang tha kapre kapre ka mai tu ma khoma de gona political party tum jong sita rang bilo pulo tang te aste sta che che hala tum pe ni tum pang bar ne ile tum aste ke pini barat te Hala tu mas tiap tu kita hari hari sofa set wangi. Hato mana ye mana siem bang lo pulut eh. Hala tu mama elo nangki ron ron ke. Kopinya pewung lay tangho kopinya musuri tangho.
nili tum mailong ke nili tum ke na tum na gyan mate knowledge na ngeron ro nili tum pehung lai tawan we nili tum musuri tawan we nili tum pehung lai tawan ngeron we ne ta ki dukte da su puthe kar bia khae phan ka chingon du ko ka posi kar bia khae phan ka ne ka chine ko lo pulote comment tu ne sita nili kar bia khae phan ka chine ka lo ke che don nu ne ko si kai ta nili ke arja tun phir ji puji da ka te wang lo lasi dona tu pini la bangso amai benil tu ka chini nai hormu ke la hello ele tu education in nam si paprang lo pulo tang te laso bangke ini tu mak kai ta peprang ko ko si la puso na mai la ke ke cheng si la ke cheng si kan ke ele tu angton hormu chini ade lasi nang iskul ki tun cheng kan ke nang le ke university certificate long le nang li ningkan tiap tetok tetok sia nang lusut lo nang cari tetike university pe nang li pass certificate nang long le lason thotsi pini itum da tok lang hin la pen thei ka pacin thur hin la so kam ke klem ke ar ni sia meeting ki bi pen jut kok ke la itum ko pen tu ne tape plan ke la si la kusana mai tipik nang la Nili ki punya bangga lah hello. Nang itu mau sumar tu non lo kacau ni risu jang tu. Halas student tu naik ni dun preg atau tum si tamé. Nang itu ta pini. Nang itu cuma tak nang ni pini ke? Kaya siap presiden. Lagak pen lam nang itu ni tu ni api pen arja tu nang kok loku. Ini tu nang kok lo. Pak anmu ni tu aku ada tensi ni tu ni arju tu nang prong loku. Lasan thot si nang itu ta lagi isi cilar bawang bompo. Pini ke nilidak dulu pelute nili muke sar rapor ke nang litum sidak akit hek nang ciman lepo nang litum sumar tum sidak narja penni sidak mayar dinai lahai ku pia pole tum nai ke etu education ke nang so lapen pini litum ka cinini lah hello keong tum tar biang long atau kanu nili ka puri dam long kelong soni ba da hormu ben setum education hin ka papi la ke pin so mai long sa mele pacini lo la penang ni tum sa me ning chi ponot o somar phan ke kachal li apor ho ke kachal li pinangi apor pinangi school to du nai seta ele tum api apotum ki pupu ning duk meme pinin api apopan ka sorsa kali ke chok che ke chepe ke ngi po chepe ke ngi nan to posi ni na to pan pasolan ki pu ele tum api apotum pila kan ning je ke ele tum api apotita mathari e long we charting sir pen ke pirthi no hok lele lasi lang tu galong ke to achong ho tum gela lang tu hagor tin kok po daksi ingreng ngare chok pilu seta pini ili tum jong si ili tum sumar tum jong si kapre kapre ka pirthi ben pache char tu ni pulo tang te how western bien long do kar bie tum ta dak lang long nang ji dak ki do kar bie tum ta western bien long dam nang ji itum la all kar bien long la pujong si ili tum che pa choi lo pidi che than lo pulo tang te kar bien long ka ching thur lu lasi ili tum sumar tum phasta me कार बिलो चाडिया सोंग लोंग ता पचिरा तु नहीं कार बिलो चाडिया सोंग के नीली माय खुशी कुदाक लो इलेक्शन का पथवी ये फंडा सोंग अली कोपिने मो इलेक्शन टिकट के हैं उनके फंडा ली लगे हाँ 1959 ना निंकान निंकान थारो के सिरके ब्रा फोके ब्रा सिरके पे वांग बम नो आन दो बम ता लासो कार बिलो चाडिया सोंग पिनी आता नाले तुम थे लोग ले के ऐसे तुम पेंसी पे ना हालत आगे पुलोनिया कॉन्सिटेंसी के इलेक्शन थोड़ दुन तान लो पुथे लोग ले Lasi curo lo, pin lebang so mai lo, ini tuh kata kau bi, dicok si, kini lian ke, cipik ke. Pini kar bilo charlie song salawar, daso branch committee hin ben partir pi konsi jasa met pet, kei kacir ok to, la pen la tok lang hin, la su soni apu thak, la salawar ha warara da tum pen, pini bidi cipa coy, la so mai dak lang teng, patu aklam long si pedopon lo, kar bilo charlie song, atum लासो अकिमांग बांग ला हेलो पिनी कपरे कपरे का खे तुम भले लांग दामलो पुलोतांग थे बांगे पीरठे लोंग डोडोर देसी हा कपरे कपरे आ यूनिवर्स लोंग समय बांगे रिसर्च के दाम बम लो खदके पिनी मार्स लोंग समय मुनी दोमे मा दोनो मा लासो पीरठे अन के दामिया फांसी बांगे छि सिख बम पर हो तब पिनी ला सोलावर हावार ए रोंगवेट पुकली दा के ओंग दुंग लदाक मोर देन 6000 दा वोटर्स दो पुसी नीली एप्रोक्सीमेटली चीनी लासो लोंग बांग स्तमे पिनी बांगे हा
before independence men ke dorong long sitame pinia bang dake basic development anta awe de people loma jasimet pet la dagara da tumbang education hin bang sabso pa phi cha da son sin tum chicha la si dagara da tum hali tum ka chuning ri kang tum bang la hilo na alang li tum phan ni tum dak che than chi mum det pen pukang la hilo je ini tum sumar tum hanon ki bang jilang sumar itu aklimang par tum han jasimet pet di tum tok lang hin ku an mar di ki pinai la bang ke rongara da tum sarthi sarlar pen dang lo ki biki thia tum seta mila bang ke responsible thepik bade ardi do pik kusi tum alai tum han chi than kang long lo la pen alang li tum sami ni tum nang deng pame abe nili pini ha वेस्कर बेंगलोंग पेन लदाख सलोवर आहवार लोंग के वांग चेंग सतामे लपोन से लंग लितुम लितुम हनंग के देंग के मेला बांगे नि लिसामे निंग इन सम पिकलो लपेन के वांग जिला गा पोर सतामे लदाख रादा तुम फान तोक लांग हिन कपची हुंग ये फान को पीमा बिदि सोरे के पिनई आना बांगे नि लितुम हिन पेन सिराब दुन जी का केता टीचर गैदरिंग सेंटर तो फानि लिकि पुकांग तुंगे लहेलो अलांग लितुम के दामतांग lalu ke thana bang kwan ma ke than thela so putha ka bang ke nilista me data long pa me kali deadlang a posi nilista se me pe non ma dak ne ningje o ji palam the bang nilith ekdam long le derlo ase ta me non bang ma thanang ne athe nil to ma long non ing tangkring salawar long isa branch dolo ladak mirlong tiso alang alang li leadership pen la kadu ko bes school long sami alang to apor apor pen visit dampo la sila su school long yong si konane teacher tum sita me amena mena alang li tum sai ka chiklem kle la pasond ko kon alang li tum sami ni li tum hin pen karjuta pe donang ko ko ba ni li tum government fan sami la so putha kento report pinang ko ko la sila so tgc la so center di center ke do teacher tum an fan pila bang so dang li tum media pen li pachini kang tung la hello alang li tum sita me khei karbia khei tum fan la so amek के थोन के अलांग लितुम से जसे मेट पेट थान बांग तुम हिलो पसी अलांग लितुम समे ड्यूटी बांग के अपोरतेंग पेन दाम पेन बा अफ्रांग पेन कौन मा कचि पदुक आंसु से जि पदुक बो पुनि लितुम निंग थे जेलांग मा चुनि निंग पदि क्रिम पेन अलांग तो फाला बांग सो माय पसी पचिनी ते कांगलो पर के हट क्लियर सो ग्लोबल स्कूल अंग द हैप्पी चिल्ड्रन डे का तलन असाई के देखो लास्ट सी हवर के हट मते लखा के हवर के हट कंसिस्टेंसी एक्टिंग अलोंग मते हवर के हट क्लियर सो ग्लोबल Happy children प्रॉब्लम ना नसी था